Wakili itase studio yole gotokonya samangana yoko manyalichi kake aso elichiko bono naende tuiranire kwa mpigo no torase studio egerto chiko manya mange ekiorokero buna nabatora abeto gokora igakera litiko lia lamisi nabatora nyolto kumera na nere amono naba wakili bande egerto manya mange iguru yelichiko igobono igonde no mogoko asentunde ntanga naende egeroto abaso mutimoko bwengana yelichiko ande tuayiranire abangi bakalika chiujumbe bakamulikerero monyene bakandikira incho monyene bagoteba ngasara tu alichiko liarachire magega kenga imore bono toiraniro mwancho muligereria nende igane kiorokerero nga tumeanza sheria egero tu manyenga na kitogwenete komenya samagimaya na kitogwenete ko understand lichiko korwa sense moye katiba ne constitution yense ya Kenya ya 2010 amana mangananda mange igonche bene mna sara ntita na gokire na yenkorete bono back tumanyanga inki togwenete gokora kolengana neli chiko mwakilo itukira se studio kolende no tulineregaiga nande nabwata mangananda kogenda gokora igo chiko chikoraganga chinsa ibere ne nusu chinsa ibere ne chideke merongene ndoche ngana to chikokolero morobeli bweli tikolerera kolende bono no ale maiga abwato botene nkubo nene kolengana na mangana yeli chiko igo bono tobese gotigwa magega tobwati gwetera senchira yemitandao Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook Live na bayigo Ndizi TV News asensema ya YouTube na indentole TikTok genda galia Ndizi TV News na bayiga nsema ya website ya www.ndizitv.or osonya gotomye ujumbe ya wetrase namba yesimi URC TV ya igo bono nigo tudomogoko kwa jumla twalega ni mwakili ito ase studio tomatai karibu sana it's been long. Thank you Sarah. Karibu sana ase studio. Thank you Sarah. No mwakili ito kolende tige kwanere elieta oyugungeri ogiri ya chenchiri gosenere egera kwalega ni bene asomorobeli bweli tikolia lero mbiyemo no Sarah nande mbiyemo na se management na abanyene TV ito ya Ndizi TV ase okongarigani yes the welcoming me to the studio ya berege kegetambe ekatwa tua ikaransi tega nande tuarenge ne ekerenge kenene osomya abantu baito nyomba minto mwanyagetinge nande asanene na nyorete ba mosao yomo no mosibati yomo se supermarket yemo ya bosongo agante binantu achangiete gento getekeronga kigete twaringe gato kwana magana succession agatakata fusireri kunki na igobona nabo togote na asamaroro aye konchika gochaga yakunira abantu barase mwanya getinge bakwigwa seruga yeteke gusi ose aba bakwigukiruga kirikinde akabanyoreri bagaryo gotafsirirwa Nchen George Morara Bwakuma advocate we high court ya Kenya na ande ngokorega asia somo chobo songo na Nairobi ase company ya Maosa and company advocates Gusii Deluxe building is floor and tangani nyomba ya room number 8 mbiyamono George Morara Bwakuma nero mwakilo ito narete kumoroka Tony nelietelimo wakili na Tony nelietelimo igo no karibu sana mbiyamona soko kora introduction ningi yana ndeng kira nukigima uchasuma nchu murigerenya oyo nyareko ba kago kubura usuko kumubura sigi kigitambi mangana manga korekanire politically bunatwa sweta mangana yobochori ebinte binge bigakorekana mpaka wikirega twanyorire serikali igo bono ekero obakora libugo chiko chaka korwegwa ntugene nga babwatire lichiko kirege tugiakorekane buna kiganeirie mpaka twikirega bono lichikuria lero anataka nga tora asinge ncho bokora libugo chiko chaka kurwa sabara ibaito aba MCA aba women rep aba senator aba governor mpaka none serikali nene ya Kenya kwanza bono bokora lingo chiko ngo chaka bure wangoiga ekero aba minister bagochagwetiwa na parliament anyamalida alionska gochagwetiwa obokora libo chake wana yentongero abantu bantebetinga wakili gawe gase studio public participation tumedina kindake bekase ke usio mwancho murigereria ose no gosangereri wa kwebirengererio korwa saba na inchi na barabo baba involved
I think na bere igora kino wakili ngo kebekare boronge bakate banga bono ntuchukuira libagari nene na into na bakichikura abuna ba Kenya na into to be involved asengana ya public participation igona ere nkwana yiri tsikoliare ro wakili ntagete tora kwanira ekero ntaite ochake koigora enkwana yao ko gutumanyanga public participation ngento kieke. Now Sarah, public participation kwa mention iriege ntubuna serikali ya Rosiwe twakore chukura bono ntubwate umusike William Samoei Ruto daktari no mo president to Kenya kero ebi tambo kero biyonsi bia edide chi campaign chikura chigakwa jamatoke agatangaswa akarigo kanwa no marengo lyo wazimio ekaende koti Supreme Court ekanacha kero mondo na tebede na go kancherane ama na choya Supreme Court so tuans bikenya etorensa yemo ige president yetu no yomo oyore William Samoei Ruto now ochore bone baraza ya mawaziri bono nonta etenchake korkina inki public participation public participation nekero yani aba nanchi bense bako uribaga bachangie usibarwe birengerere byabo usamarorabo ne serikali use eketukombegete organization usotebe yani aria ase ekombeke mnabona mawaziri ayachorirwe na marieta nominated ine katiba erwete ribagerio bono which go parliament anobono to chikwase public participation igerege ndugo strengthen gusoko chinguru democracy yetu ya Kenya ase sababu keye kururibaga na ebirengereri na maona y'abantu ba bense ya Kenya bonsipi bachangie na kibategete uboteneneri na kibatete abagambi barabagambi kibategete na kibatete policy kibatete abe ngento kibatete getigwe ngento kibatete kebe so one aba member aba parliament aba bachorire baro ngochi bare convert yaba chinomenie chichonse so kubaringoria eyebono ne opportunity yetu bunanche George na Sarah na Kebati na Brighton torike chimemoranda chiritogo cha kutangaza na rika amaroro use enchireye utegete obwate ekerenga getubwate kusunya getochore tukobo mu waziri usina akorete ligoso gete taisaini kobo mu waziri usorike na oyo na isaine kabisa una usintwaruterutu waziri ya education tindengere nanjenimbo kemambia nchikorike yento kere negative umusike machogo because machogo bona na rentenenera yaba Gusii I'm very proud of him na out of aba Kenya ngima aba chimilioni 52 na nanyorete liba ryo choro ko mu waziri lakini kurwa sari ande umuntu narora ari kegento geto guchoro gote na aya machogo igana ego tinta etkukwana maminchas machogo na mayato kumusabera ase nyomba yetu ya Gusii. Asante wakili igobono toigurenga public participation ni birengerero by'abananchi na biro bibiko wali bagali tangani igoro yobo korali bwa serikali asoko na cheki na gete buna bana wate biro bya vetting ne korwe igona intuntuga neiri yani possible bwe katiba borwetenga public participation weika abananchi na barobo bakwane biamono sana soko ochakera no kuigorenga neyo igomanchi mulgeria ndo chenga kwanyolrenga public participation ngento kinko igutolike ukwana lyo kalioka bantontwana kumanyanga what is public participation twanyolere ne birengerero byo mwananchi na biro bigwika bi county osekera yes nando nyorobona ekatiba gerwete na karo kurwe birengerero byao osomo changyo asekende gyonsi kiya serikali elindo boteneneri borubuya demokrasi yarakana koba oika to basego baguliwa asemiaka erangiye ye kala ye disankuri yao dini yo wuchia muswati ose omumra igo tubwato bosibole twanspi ochangia gento ge kuru kwa public participation ko ngene twas equality bana kero twarrigo atoni chisababu chioko
ochoko ba involved in public participation muna bananchi chire cheji chwe mondo naro ratebenga inche tingisa ini oseni ntaka ukwana tingo ba account ose tingo iwekana gosa montaro renga ikinke gonkonya serikali igire korosi wa bago choru tika bachoru abakenya mbaroro barabo yani betikanete yonga twanyolere serikali but intage to bathebi asenchira yo bikirano reasons chia public participation omonta amanye asome nere abe involved public participation anene turo chirende yarure ribaga aya no ryo kare ase ekenyorokia nyakoe o changie nanaki obo raibo koba public participation yako ribaga rinene ase na kuagacha a fundamental right ya democracy yako ribaga. Yeah, it gives space for democracy. Yani yarwa chi ribaga ase aba na inchi bense batu ara ribaga ryo kororekana na barabumbarororo asobo teneneri bwense barororo asoko oko banga amagendero barororo asoko banga mbara ibabo baro asoko banga na ki amatumizi aya rasilimali chense na kijigo tumeka na public participation egento ya kabere nkuruweri baga ebirengereri ao ebirengereri ao kerobigo cyabyaleto amo igobigo konya byegora nandi byatoleta tuaba abantu to bwate diversity na tubwate bonene uko na chekina so ekero public participation ekero nyageta tumete idea cha kuruwa kerenyo oyo ndaga tumakuru etago oyo ndaga tumakuru wa ogembo South Mugirango kwanyora na chi idea chi to konyora na monopoly go so montoya omugweka go section y'abantu gete bamaite keregento barikemanyi bona ekero torete te chi idea chi nyinga sema seguro echigo konya sobo teneneri no bogendia bwe ense yeto na serikali yeto erengiya nande ngororo so echine ine yakabere public participation ngurwere ribaga twarekana gokora ayatotakeire ase society yeto eyenki ngorwana tiandu example Kisii town nere ko affected mononege tukukuna the finance bill Finance Act. Finance Act nere riye. Neri chiko rikorkina mbesa kichiko cho tumeka ne county serikali ya choru ya governor omosike Simbarati. Bon, finance bill igego chorwa yarikwa. Ekori ya choru na makadirio na keregento. Imaya makadirio yantu bwate chi license irenga mu tucha ko charge kwa che yoski kirikya okiampesa. Irengo cho charge kwa tarachambiri kwa ararari ko ni chinyanya chiao bono public participation ngutanga aswere yamanya kubekwa usually ge kubekwa holi yete kwa social eliye rogoroga aliye kerenjera kwa mwembe abantu barangerwa barwa maoni yabo bono onya serikali onya bari geta makadiri aba bari gete na taracha omongino riyo karanste gari bo alete chinyanya iga kuna chwa siringi 50 asekera aramisi buna rero ose Jumatatu matukechiro na nyakwa Jumamosi ne buna jigo na suneka public participation igekururibaga umongino yataraga ndegari ya hall atena 50 echi mbuya mwachibeka lakini 50 nchi nechi nyingake chikei chiche 30 na chichira tokonya igonki ya orokiri yarure ribaga ryo mongino yo omonia kuigwekana nera maoni yaye ekiaro chikira isana ekikira moisaneke akane uchiase county uchiase bango kiabere 30 shillings chiriarwa so public participation igere vitally igero tori baga abantu twa manya nande twa manage ebintu biro bokorera buri brastori egiakane public participation igekora tinga to transparency no obo ekero toire ribaga tukarwa tukachangia bono bone kenate aba egege to useti kabisa bono omongino yorura maoni yaye aria social otena 15 buya lakini hakimo chibeka emeronge 3 na chitoranyare omongino yo gakwana kwani aba yabange aba babigete gekoro tekyo
ekere baria baringoria serikali bono ya county ebichiko karanse na chekina tena ntuntu abegete 50 omongi no yo gachita gateba 30 oyomo na ndo yone naro changeta tena tiabe 25 bono tiga to ancherane ebe 30 tiabe 30 bono turochi obwasio kubwaberega wene no bwasio kubwachirega yakima aya egento kiaga tano public participation gego konya bono nocho no mongino yo participated asoko tabagore ye chibase echichibo chikei wasini kurwa musini bono mungusana no to ikobororo igokonya ruiranire taracha otabiri ababandi no maetega ali babigete 50 lakini no maetega ali ntwacheto ntwa temete gukwana lakini bono turuchigente ke yateka babuya ntati bacha babeka bono bantaba bako no complain mungusana no to koba go maandamano busokwanga okura minimum ya konyiru negento ko public participation aya egento kende ya sita public participation ya kogera twa baba nyene we process twa on bono ni tutori in charge ya be yeito tari rio tena igo dokumenti hote twa boge to kanyore na risi tiriro asiri ne ri asiringi 50 amusini na chito gwakana rero mbali gocha batobori Nigwete bono ga uya tware question mark lakini bona sengecho twanjire tutuka participate chi representative chetu chikanda bangina babakanda bagatabaya baganchirwa chikake uwo chance bone genteke ga kobe gito no rio tate gukana etoko motena ya enteke nkiatangase tukanda tokaransa na musini chiarenge tokabeka chikacha sarasini egenteke ne gito tiga yuao eyum public participation atokot again the kyo moari ya public participation ya gukora public participation ya kogera twatwara obwanchani era jum kumera na more kumera satisfaction ayoche okorera nikoria igakora satisfaction asitore ekora satisfaction as serikali ekora satisfaction as all stakeholders nabaria abanyene abahusika public participation igakora tabantu batwara botoereru asiki serikali yena chete erigete ibintu geteta gete kurugaria na intu kurugaga twawuribaga twiranirya gose twachangia kurwa ebituruche na eketoisho wekoraiga igokera abebuya oboikerano weka aserio gwanchirana gwichinsa moibere angachibwento ko antagonistic kose chikungusana bono harmony yaba asengencho kero muntu nkoigwekana bono tuba muna ji respondent nelinga tuganetiga naye bia mono sana wakili asokobeka borongo mwachimurigiria togandete ko bana wakili George Morara bwa kuma Korwa Mausa and Company co-advocates aiga stoganda to kwanira iguru yogo sangelwa kwiburengerero gose umwana inchi ko ba involved kubwatira ni wanobo korali asichi serikali chichi county nechi serikali gose serikali yanene amaoni kero muntu nata kero kurwa amaoni aye twarorire chinchira amaoni yago konya yani chi sababu chiragere public participation ebengi kerano na kero muntu aisaneke asobo korali gose kendi yonse kegwetiwa ase chinsemo ao gose ase biombe ao tadras member serikali yoka nonye ni chi organization mna wakili ateba uiga kerekerengera likyo monto yeikiraniwa na wakili tutaraenda ase roles cha public participation who is entitled to participate ngo wancheire wochikuru birengera libya eno ndebwensi gose specific abantu mbara robancheire gukora yo sare genta kemo omanyete gose tomanyete chinga kichaetire twabeire abapungufu asokomanya right cheto bona bakenya ekatiba ya Kenya 2010 ne wate bipengele bitoete chinguru na gotwaribaga ekitokora ne kitotakore ne katiba ne supreme law yense yetu ekatiba origerire bipengele mbiro buna article 10 ogende article 118 article 124 article 201 article 221 article 223 ye katiba ya Kenya igebegete
particularly inki yekuru ku public participation na ande ngo bwende to ba as a public participation ngo bwende ko ba go participate as again to kende yons inyoraiga na Kenya teri ya montomo Kenya teri ya kiombe gitekamo Kenya yere umma y'abantu aba Kenya bonse so public participation iyancheire kera omusika o Kenya bono tiankunye na reba down public participation yaba ju aba mawaziri ayacholetwe ige usikanete aba Kenya bonse pi nongi wet aba Kenya bonse pi ntoire ribaga turi kichi memoranda turi kichi petition chiamagana yaba waziri aba bacholetwe arati na chachora mawaziri aye na barubute bachibanda kwa kumusasa naba abajumbe be county abantu baireribaga bo participate yago tari omuntu kurwelegeyo marakwet asoko chora abajumbe aba minister osechi chief officer aba abisaba Kisii county abantu tukucha kuchangia tukucha participate corona abantu aba nabaronge bachora ose abantu ba participate ye budget ye county ye na abantu bali kusika county tari muntu kurwelegeyo marakwet ko participate tari Turukana tari Mombasa mbabwate na barabwa babo asaba participate kwa bure ay egento gya tato factory neta etebe kuma atega embassy kobeke factory ya embassy ga public participation go ikaba abantu babo mataraga tuchikola to muntu kurubu mwanda bonchari go participate eyuge rueteribaga ekonarora down to that nebi pengere bye katiba erinde aba usika bari abanyane bari kiromete bari bwate interest asegen tugete na bwa participate asegen tugete asoko make a decision gete ekoba harmonious asichi organization osa serikali osaba antabo na kirie geta kokorwa igo bono okuno gotebanga public participation yebete ba organized wasane county ito ya Kisii ayuna mamocho na mamocho na batoko kogande court ko somo ndra bakande court ata una gento getengia koretwe lakini bantu mbaye turibaga bachangie barwe amaoni yabo erireke manya gokora uburunge so eyo neri no kubuna rikiko akero bantu batayiriribaga aba baraba usika banene mba participate asoko na check-in na kigente gyakoba bia mana sana wakili ndoche abanchwa usomwanchu muligeria mbagende to tomachi jumbe gaiga opongesa umurubulio na bande kubulia mabulia talimake igo na eto tigwa magega aso gutuma liboli ya wochagaiga ase studio no turi na wakili mbaka chikoro gachinsange ibere ne chideke merongene igo bano tobese gutugwa magega nyambono kuigurira TV yawe ya Ndizi TV igo turi asumurubulio bukoligeria igoro ya public participation na kira yengencho asaba menyi bense ya Kenya na asaba menyi kurwase chi county au na kitoko gubo manyinga na kire yengencho karbago cha kurangeria orochimbono bokora libwacha kire tonyorango mobunge ochakire korosiege simagete mutaraburiwa wete wakili otabiro wika muru birengererio anyane ward gete wika menyi bense meyu baru birengererio igona kitoge ndrete gukwanira kolengana ne katiba ya Kenya ne lichiko ya Kenya muna liruete obosibule no bwenego yogendera gutuma ujumbe yao no tulegalia Facebook na Ndizi TV News Digital nabogo tumekeranga kia ororo na ende nabogo share no ndenera nyoro bongaini obo mwente tali raisi konyora magana bunaya onya tali Ndizi TV babwatrene na wakili George Mo korwali maosande cook and company advocates okwa obaseme webirengo bigoro buno boiga nindo chinara wotebanga salimia wakili thanks for coming back to Ndizi TV we missed him how do okay riboli akoboli agoteba they missed you and akoboli how do we ensure that hii maoni wananchi wanatoa imetiliwa maanani wengine wetu tunatoa maoni but they don't count at some extent yakoro kwa baraza akulika korwa Kisii main prison agote baba ukwanirie na ba bisabonsi babanyanyimbo korwa Kisii prison agote banga bagokire gukora back Thank you. Thank you sana baraza na bari bandemo torigeretia se studio ya Ndizi TV. Ribori elimu aboriri it is challenging. Lakini ndibwate kina chire ko sikana na amaoni asangiriretigwe
as a public participation forum. Lakini maoni yayo tato kako reflect as the final decision ya megatigwe. Now, you go to Bwate Chinchera, ibere tora kiwe and dekyo. Ekero kwaru na maoni kwaru wete, tatiri rima nani, as a public participation, yo koregen to gete. No Bwate libaga rianchera seke katiba, diokori ke petition. A petition, talina gere a petition nan koti ukora chiri tangani. Na bokori ke petition to onyane county government yeto, to the governor. Also ke petition to our county assembly. Also ke a petition yao onye file kotini e kotiena che na maoni ya ruetwe na renge kulingana na iga na nkikia gerete tato kama report ya soka iga. Now e koti gere a resort yoko gayana. Okay. E koti gere resort yoko na chekina e kekere binding to ababaro sete policy ye osibaro sete decision ye na ayo kwaruete gwachangiete kwarueta maoni ayo gochangia. Now a petition the essence yaye we kotware oboshahidi ekerokonde petition ejibono ge minute na ekotokonda public participation turoche gene ndokergia democratic nege ndoyancheria demokrasia public participation igotota to participate gostota to kobo ujumuishwa uset koba involved asingi tutota amaoni yaito achangie abaya mana igogo ikemi nina go ikatutware karamu ne karatasi diba kuri ka minutes cyabo na intutwa twarikire we katobe very keen public participation chinde echikoba stage managed cyaba buna abago bakibegete bakareta abantu babo bakaba maybe a whole gete egento gegetigwa isiko ya mamincha y'abantu bari abange we katobe ready kurwa maoni na hata tugende kilomita yamo mutwe amaoni ayatwarwa na mekia tofauti na achiko tumeka so kumekia a decision ye ekero twaru na maoni ayatancheiri ase waseta tumegeti kumekia decision karibu sana na bago so gocha seke ase obisieto yobo wakili usaba wakili bande baroro through the Law Society of Kenya na baba ko move to court Canadian to kwa ya public interest. Public interest matters. Nchibwati gento gekuru kuna basa chibwakanerwa asebi ne bikogambo osekero kina kiana chirwe o akwe over slap ne chikost o akane chibasi nyingi eyegongo kwa example kia omosike omweshimiwa Okia Omtata ebi ne byaberega okora kwa niaba ya umati aba Kenya igabera kubeka petition ekindi cyetire nandi cyakonyere gochenchia maamuzi gete akorire serikali atalingana tine katiba so ekero wa participate as a public participation nandi maoni ya tara changia kende gyonsi muna mwata ete gusugwata ete no bwateli bagari okonde court no bwateli bagari okorike petition to that authority no bwateli baga bado lyoko igwekana igoro ya ogochangia kwa wase participation yao. Pia mwana sana wakili. Asante tutaraenda nindo chebo igon and naro kuboling is task forces being considered public participation and what is the difference between the two? A task force nero ekobekwa ya kolegi ntugete. Na public participation nero agotebanga okay the answer mebia is task force being considered being public participation and what is the difference between the two? Let me answer you. You know, a task force, not kindly forgive me for that. We got to understand a task force negento ne committee akorosugwa eye to tumia rieta ririronge na ndatumie hard hoc committee. A task force ne committee agochorwa ebwate kirenga kieri nganagete wose ye sababu gete underlined wose to da one task force ya rosiwe ya chi avocado ase Gusii
So a task force yeye teko anda discuss go sikuri kayore mesina kende yonse yego sangeria mahana auskanete na avocado irenge avocado nga ichigusumekwa takichikwama umutoringe kakyokoira oama aya bona korwa oamire avocado chachakire go chunu korwa mba inchira kitogo chionia inchira kichigo twegwa nga ichiko gachucha manyago koruga nga transportation yokorwa mbandu kia babaho chigora igori kibago chigora. That is a task force has particular guidelines. It has a particular way of doing its things with a mandate here, the guidelines, regulations, and rules in jurisdiction. So a task force to get established by an authority, very specific. Whereas public participation is anchored in the Constitution. Now, so Mera, I want to mancho morigeria, no mategeria. Oriandori katiba Article 10. Origeria katiba Article 118. Origeria katiba Article 124. Origeria katiba Article 201. Origeria katiba Article 221. Neyo mwadi origeria katiba Article 232. Ego definition ya public participation inki. Public participation ne yao ne yana. It is something kebuhente go korwa kwa niaba yense ya Kenya asoko make decisions because Kenya ne democracy. Okay. I think kwa nyolje ngane yunga task force nere tabauti ya Kenya public participation oli manchu murigereria oli kagwetera namba yesimi. I think ne baraza bia mona sana wakili oira ne iri boronge ndoche divina mora korwa South Mugirango goteba congratulations and thanks so much for bringing back wakili kwa studio, alikuwa amepotea. So we are so grateful from South Mugirango. Asante Divina Mora kura chinsemo cha South Mugirango. Nindo chegega kura kwa Ruben Omwenga kura chinsemo cha Mugunga umachoge borabu. Agoteba, ai karibu sana wakili. You really articulate issues vizuri mpaka tunaweza okay Swahili kiamo tantani yake kulinde mbia mwana sana Ruben kuna chisemo cha Mugunga sokwenda kubwatia umurubulio. Wakili tutaragendera mbali bakulika boigo gwitira sensemo ye mitandao Facebook Ndizi TV News Digital ndochenga Dolphin Nyamokami agoteba kuna chisemo cha Chobire Tundubali agoteba niko ndani ya show, enjoying the show very much. Starlon Mausi agoteba say hello to wakili my neighbor, tunampenda sana. Starlon Mausi asante sana. Enoch Makori agoteba enjoying the show kura chinsema cha Musaraba hoteli kwa Conquerors agoteba salimia wakili so much and thanks for bringing him back. Justa Somari kura Nyabururu agoteba live omugambi mokwani kigima wakwani kura chinsema cha Nyabururu akora Justus Omari na ekarangara lyangeti waisiko tomago chagaiga bado ntubwate chidageka karotoga ndato kwanira igoro ya public participation engencho yaye obuyabwaye na endekero kende nkobera mamocho onye morobeli buno yoiga tuli kwaleganiwa asebikaro anene kwaleganyo burai na korwa decisions na kiburai bochi kokoreka ase chinsemo ao karibu sana wakili togendere tumenyenga roles chia public participation inchire chiechi eliokwana kyanga omwanchu muligereria onyolje burunge the roles chia public participation. Entonces, como totakorera se task force, a task force uma tegerosiri with the intent of giving recommendations. Public participation, an IDK report. A report you are very kwense kabati. Public participation, whereas what public participation, you went to cover input yariarwewa, osama oni yariarwewa, are incorporated as the final decision that will be in the public domain. So never to be very tofauti. I want to work one you ngochakerago a role say work one cha public participation. Bonon to buate abamsie bachodra se county eto. Bonon that koirana mwanyagetinga. This is the purpose ye show ya eto arero. Abamsie bachodiru. Member parliament bachodiru. Constituency cheto cha Gusii na Nyamira. Women rep omosike donya toto na chodre na ro omosike
omosike omo senator chorru omosike omosike onyonka bono ndo chole to mo governor governorship eyuntebe jointly omosike Simbarati na mo deputy oye Monda abanaba abarai baito twachorire ase ogotogambira ase county ya Gusii abarai aba konyora enchera intutubate chinguru chiri cyoko bibogibare asenchere kurukwa democracy ye kureri eto twagete now go strengthen democracy ye nenchere twabayete wekana baro batuyira neriyo mupiro oyo buna twabayete umupiro tukababa ikaranzite birobiya batuyira neriyo mupiro oyo buna na intutona chekina kibintu bagokora kwa niaba yeto. They have to be accountable. Very accountable. Democracy. Democracy here nipe nikupe. Government for the people and people for government. Yes. Bono momoima buna senator ariaro chago to miga. Buna aba na inchi bahaye ba Kisii county. Iga go to rutera go chaga buna ay Sara. Igento kerie decision ye pare ye taete koroshwa. Taete gweta nyakwae na kioroche donya toto chibase chi affirmative action chibase chi regime eriende yaro tumia iga sorry pole tutaite tubange iga gutuireneria tarie donya abo kemambia agende arachakiryoka gokora ataratuboria momoima kore bintu getande kuireneria amabori Nairobi ataratuboria zairi chanda aboria amabori Nairobi ataratuboria uyo ndo umuchumbe bwe igagagare Kibagende Anthony agende Nairobi ataratuboria. Public participation gives an opportunity to correct and to participate tole as a democracy. Kwa hiyo ibon those are the roles. You see ekero turosina matanga omorai epara chiparanchire gaga ibere echiebumbiye yenyinge yeitira abantu eyekorunya mataro paka Nyabururu ne Korwe junction paka sune gesonzo mate police station ebumbiye yeitira abantu so you only expected to bonega public participation gusina matanga kera ntuko mekutano ya adarende gusangirwa guse public participation abachibu batorangirwa bonega babona abana inchi ibori kimubwatega abana inchi bonse tuimo kigoro totene bumbi ya toitire contract nga ya chiete amaoni aya aikire egigambero egavana pare chibere evumbiero public participation yeto eyenkaranse tega bono to participate ne yukurangeria omugavano ito Simbarati okurangeria omujumbe waga okorokwa Kibagende honorable okurangeria omujumbe obonjari onchoke okurangeria omujumbe obonjari bwe MCA Ishmael obugyakumu kurangeria omujumbe obugitutu central Nyarango na ebumbi yaitira abantu you public participation tutayete abantu batene ebumbi yabaitire kuranje tabi the authorities chitabye contract umora maje osekore pareje United public participation. Democracy. Okay, whatever. Accountability. Accountability rule our participation. Okurwa maoni ito. Muna bona to abeto karastega to arura maoni ito to atebireke peke tutatika kore. A decision ya komekwa iye korra kana koba accountable ekerero sina maoni ari tanganya ya to arwet. Wantegerere. Amaoni ya tuarwete umwancho mategere yenye wantegerete amaoni ya kuarwete ina accountability entanga ni mwa question accountability akabere implementation ya maoni ya arwetu na kiere accountability yo mwadio implementation ya kare akore what are the results machibu narali accountability yo mwadio feedback you see tuarura maoni yabere processed abangina yorechi license yechi nebintu binde abantu mba complain ga expected na chi license chi abere chikona chwa chi arenge chankora to liberera rinene ose chafwe
ne chafu ye nyinge Nyambera gosobo tenene bwe tauni aba nainchi abanyene akaba ire ribaga bache barore chafu yo eri tangani barore gari nja rusi kupara barore ye tangani okogita kete kwa rengoro kwa rusi gwa akafensi kete kabekro barore ekerekita kete ngeroro kikasene kunya kubeke chafu eriamo omwari bache banyore ne chafu erion spiaru ya rusi wororo ejubono nere kuruko accountability. Wanju murigereria a very interesting. Umaigeria mayakoro ase wakili George Morara Bwakuma akobeka boronge bono tuarorire sababu kabisa nga goika kero monta participate tawatanga nyarebe na ro manyete nche haya George na ro manyete osenkibati na ro manyete osensara na ro manyete nche haya tinko iwekana kero monta goika iwekane asengencho eyenigere according to the constitution yense ya Kenya tomama bole ino ochage gase studio na nimba bolerie tubwate gwetere mitandao Ndizi TV News digital ya Facebook na otole live awe YouTube na otole Ndizi TV News nende karwa ikiralia tibweba go subscribe na kopeke notification egotabingo morobele bweli chikoba no chakire berobele ya Ndizi TV no ya chakire egerata nyorobo semia obonge obuya akorwa se aba speaker baito go saba kwaneli go saba nogeri beli tkolera lero garo monogeri nani garo mwakili ogenda to guturageria buya egerata manye bakote abantu bange bagosira asengencho yo gutamanya lack of information kulinde wakili asengencho twara kwanirake ntagete turaenda sensomo inde studio turatimuka chideka ibere chioka egere tusiba machaya ekero tukwirana togendere ngabono kero twarorire ibionsi ipi umuntu nabagukwana nga obyamboro ochigotone kali obyamboro binende torore nga according to the law relevance neririye ekoba law na relevance che profession ya public participation. Yes. Wano mwancho muri yato bese gusuka kwira na turasege kege kikerbuso esini asenga njontoli gukora nera bo ikachinsa isato igwachide ikayibere igaisato nende tuiranire to bese gusuka enero Ndizi TV obwansubo mausi. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Enyagitari ya Walfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachiro bisito to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center, we are different
best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV, Uwansu, Gusii. Mono na indu mwanchu muligererio liogendete kubwatio murubirio togendete kwana iguru ya public participation gosebirengerere bya mwananchi ngana kibibwate obulito bonene ase amagenderero no bokorari ase serikali chechi county nonyene serikali nene karotuli na wakili attorney George Morara bwakuma kuro mausa and co-advocates aiga asumochobo songo bunabatebya bwelitangani nengana togenderete kukura na koyere maso boikirano egaro mwancho muligereria amanye eroli ya ebuno mwananchi nkya wenerete gokora ekere bikaro bune bibikorangeri gwakonyaranga abantu mbali kogenda asengecho batamanyeti bataramanya obuya bwebikarebi nobuya bokuru birengereri byabo gekogera goikabikore mirimo at the end of the day ndoche omwancho muligereria nagendete kolika chi ujumbe na gutuma mabulyo abandi bagopongeza umurubulyo kigima na etubese gotigwa magega asengecho na chichinga kyobwate libaga ekarotole na wakili gase studio agendreta gototebya buya kigima nindoche karotoira nilikuwa simotimo wakili ati turasoma ebirengererio bya bananchi bibere bitatu naraiga agoteba Haisara na wakili ni tariki wa Nyangusu. For real, I have understood public participation where the 7 judges participated public participation before they announced the results there at Bomas. Again, public participation is applied through media, radios and TVs where Kenyans are given chances to raise their opinion, give views. Oyotebiro oigule kigima igoro ya public participation kulende tumetiga machikubolinga oroljenga na kiaba na chibi na bali batano na babere bakorete public participation bakomanya ku announce results mangana Bomas. Okay, lakini ngenteke na goteba obwatire nga ninki public participation. Naraiga koteba nga good advice wakili oyakoro ku Apostle Charles Isaboke mbiamono asokubwatia omorobilio bono mambia naro kulika wakili. Thank you so much for coming back. Public participation has been a formality but implementation has been a nightmare. Ona oteba chi project nyinge nchira nyara ko bachigo koreka no nya public participation ke korekana bono nigo bakubulia the new governor Simbarati anyare ko bakago kora better egere kerekerengere kyo mananchi keiwekane yakorwa Christopher Mbaso kuro Magenche ward Kisii County. Biamono sana asoko gendera kubwatia Ndizi TV. Nanara kubulia ribulia otebanga does it mean that these ward levels which roads MCAs are constructing are supposed to do public participation before they are constructed? Akobolinga chiparanchiro ba MCA ba wenelete gokora sichi ward igone anything away kabasangiriria maoni egere chipalecho chimanya go ba constructed. I think yes. Kulende nabo kumwira. Tianda iraneria. That is a very vital question. Omwancho mo rigereri no mo tegereri. Public participation igere entrenched, yani igere ase ekerenga ase katiba yeto. Ribori ilikuwa bori riboria lire sensitive kera na kegento kegendete na ndigi asaliri ase chi project gete chiata kire gokorwa cha abande bamnyoka koti ko chitenenia none pareria ekorosigwa ase ward public participation neta keire to the reason that nari no kumusana na gotabo Sara public participation on board yo MCA I've read the public participation
ye particular project otabene para enkoroswa nare tabo bisaba ye kurwa bisiaye usaba obsekurwa se Kenya Rural Road Authority usonye pare yukere Kenya National Highway Authority usonye kere Kenya Urban Road Authority echichire town ima nechichire amasabume nkoreta arabo obsaba libatote na epare no chibune pare ya nene ya korosubona ya migori nchoyo no yo mo pare ye kunete epare ye initially ya inge 30 ekamendo go 60 noroje 60 ya kare ya mentatu uchi ya mentatu in the year 2003 ekero omusikeraira arengo mu Ministry of Public Works nariye gazette notice ya sogete abantu babwente ko enda sekigambero ba challenge usebate na bono rasi mu amentire to aka ne chibesa a notice area collapse without on the branch raise any word e pare wetange na mwao to hopinga ekerore sebunya e pare ye ekigingi ye para ayo no giteretega lakini ndugu yangu ubule mubwao yatange map eri yao orete map na abantu aba Kenya Rural Road barete map yabo tushiko ikaranse map yao yo bule mubwao neye yakura na botokoranga ye kigingi ye para kebe to guchaka kwamererwa kana para teta to guchikomnyoka uchikotini na tina te pare ya kunire kwane to kumnyoka koleta abantu mukora maandamano yaya public participation ye koleta harmony ubwanchani ye kuagacha inter personal relationship chabaria stakeholders baria banyana magendero aje area gete Bia mana sana wakili alafu naende nkonyorore ase public participation yeye nonye ento kiarenge kia nkonyorore ng'abantu mbaro babwate ill motives ase chi project gete chire genuine kwanyora ba blockire these projects korwa kogenderera bairebi na kotini biachi biamenya so project ye yatenena nere likely ngachi project ye china gutenna boire asengencho abantu mbaro of course talibonsi batatageti amagenderero ko bangumurayure temba mutageti nini na nini egera batini amagenderero asige kigitambe. What do you think kigegeta okoro Sara no mwancho murigereria inyorobuna ekegambero usukoti ende yonse iye kuna chekina no boshahidi boberetire mutu yaye iye kuna cha ekina na kerenga ye korkina inki kebwento okorwe keronge ekoti ge kuna chekina buna ebintu bwento okorburonge terne bwento okoruma mincha so tora participate as a public omanto batatu go block project ye bale babere osbatatu abo bati chintation chimbe lakini ntwa batwa participated tororo tore sarasine abantu babere no ane kote kere kuririga na abantu basaine tiga community echi ebare 28 aba babere no batasaine ti ekoti na kera na chegendeke na land void yes so again to bwanta koba kurigereria to strengthen public participation by koba aba tangani aso koba o participators kere amagendero kobororo erinde yatwali baga yo pingo lyo tato koleta pingamizi kitari chindonge asante ngolengi koiraniriwe mwanchu muligereria asante biro bigenda kumnyoka na wakili na akona kuligereria ensase nara kogenda ndochenga engane nto chakoye kora bono iga kurende chinza chao chitarega nimete chinsango wasoki koruga iga nara ukorukwa Richard Matagaro akolika goro chinsemo chia sengera agoteba. Welcome back, Wakili. We are so happy to see you. And thanks for a good advice about public participation. My question is, there's a lot of leaders who don't comply by calling such meetings. And when sometimes we go there, we get locked out. What do we do? Matagaro, biyamana siribor kwa boriri. Ekaro kwa temere ko make effort or participate in an effort which is being undertaken by the national government or the county government. Ego bwate chi option ne katiba goteba yogo tumia lichiko. Ne lichike ligo ko litumia by dialogue. Oteme go se mutuara oyano. Oyana kare ya sinyire ekiombe kya Law Society of Kenya. Ebiombe binde mbiroro binde biabeire bigocha in front
biakonya ase oko manya abantu na educate abantu iguru nkike bwanto okorwa and in the right way. Ndugu matagaro no bwateri baga lyoko agenda ase kegambero gekuru kwe court either subordinate court chance or say high court go sabe court yerwe order je bintu bikoru boronge. Okay. Administrative authority tebwana tikova shadow authority yo mwananchi nayo mwenyene ekatiba. Ekatiba ya Kenya all sovereignty igera so aye matagaro ayo mwanchwa umurigereria igo nabo kende gyose ko tugupingwa eko tuguteka gutangwa nto participate nto ba ase sabari ya democracy na magendero nto bwateli bari yokonde court yanache kina erwe orders sometimes. Yes. Bia mono sana Richard Matagaro nkolengi kwirana liweli boldi yawo amaboli akona gocha nara ukoro kwa Veronica Moindi koro chinse mochia Kenya nya akoteba asante sana kwa kumleta wakili ndani ya studio. Tumefurahia sana na tumejifunza mengi kuhusu public participation. We look forward for this new government, especially Kisii County. They organize for the same so that we can our opinion can count. Oyago pongese kipindi agoteba amejifundisha mengi sana weterase wakili. Na baigo nere lineti oyugi koro chinsemo cheitare kuru ange nomo yokabero mo deputy governor agoteba na inche na ondeime count me in. Sarah, say hi to wakili. Asante sana kwa kipindi kizuri. Kama sio muda wakili angeendelea but tuko pamoja, tuko bamba tubamba. Mbia mona sana koro chinsemo cheitare. Na agendera gutume ujumbe yao bono mambia kero wakila sengenjorane chinga kichiachire kunera keigo obuya obwa public participation ama tunda public participation yera aletero mwananchi aliatamanyeti egera ya manye abuka igatokorero. Next time tochitogendera about law and the relevant provision of public participation framework, rights, responsibilities chia public participation echinto chituchikwanere baadaye kulinda sebono watebya matunda the importance of public participation. Ritanganenda kembya mono Sara for this opportunity. Na ande nchira kwa rangeiri na ande kwa boriri na nchire nchenkore public participation nchenche na ande aramisi ya gocha nchoma nyene ni put aside ndigiri dari anu nakunye banga ni mbega gukore ya public participation igere very vital because the county level na nchira yokaturagenderiye county yetu ya Gusii na Nyamira nchira yokaturagenderiye county chite Chonsi, Kakamega, Kisumu, Siaya kero abantu baito tuwa participatory tuanchire toba abamo asama gendero so okora kende gyo so bokorera bondi bonse. Now eyegwa kwandego ya public participation obu yabwaye obu yabwa public participation ritanga nito chake obu yabwa public participation go bokoreto obu ororo woko gendi motwe project ose aspirations chine chance to work ntuaero chomo sike simbarati ncheno yo mobwa baria paka buna nkaranste bona bunango kwana se TV ye mndo chene direction to yete ase Kisii County nengi ya se gochimotwe ekara kore a head count ye transport sector area directly call it another name or say anything but that is public participation. He did it in the full glare of the cameras. Kero montona roche ngike kegendrete. Egendo yakabere. Na rete tabantu bakuruko chi expert. Ngwarocho mo police mo best commander karo. O yakubo na check your license yeyo. Check gari yugo sembere. You see? Genuine area negendo gya koro to public participation. Onyantu anyakorora public participation ya koriru. Engiya. Ya bugati gune chikaunti chinde chonsi pikenye ngima. Era basi kubwati unomosike His Excellency President nero ko rabin togere bitato ne biyo mosike simbarati akora se Gusii nkiye keranga kyana nkerekeke ekero public participation ekolire yego ita eriyo gotwara enkore eriyo corona upendeleo nero osikende yonse because ama swali aria mosiko mo governor ito akorete iko kware kwa microphone kwa ira ne riayo manyane
no ni njori ngai karan stop siana na begete TV ane ndigeretie na rekoraga na tena ya garia okorire buna na ringo cha gokoronya ninje na ringe garia so public participation igia koreta abantu transparency abantu barure bintu bya bigokorwa public participation ya chiakora ya change a tradition matutu atore tradition gete chinga kichietire na ekeroro mugambi ekero kwa biro mo member parliament igo koba academic god okoba kanyasaye na nayo kuna chekina na ngayi skuru kigo senke nyoroki asinge chore nyomba gete na ereko eko benefit public participation ige chi resource chiro rasirimali erero ebintu birito bwate bikebye area yeto igo biko baganwa boronge aseki tuabe torro abamo asokubanga so okubanga uko ekatokubanga tuturamo ayo no gitutu ayo no munyalibari ayo no mubasi kutukaransa mesa yemo tuabanga ntosinyukubaga negente keboronge atuwezi eyune very vital equality yako decision making process ige smooth and easy ekero public participation effectively another advantage iye korusie binte bikurukwe bina abantu kumnyoka kotini abantu kumnyoka kotini gotana ye kenge korire boronge iye koreto boikeranu yareto bwanchani no bwegenu ne kyo mwario public participation iye korete gento kyo integrity amaskani ase baria abarai ase bari batenenerete bamanyete na keregente siringeye naro yatumegeta ase CDF ekagenda iganaiga mwanju murigereria nkagerete kwanyoriri amange ase mambe yabono kurindonye kwa misio morobulyo yoiga na ende ekero chiaragire chinsa isatu nenu chobo tukobwarero ende no chikonyora yo ase nchira yo bwikirano kigima ekero ndo chinga bono tia tukolera bwegaro twa wakili chinga kinera mnyoke akori mirimo yae ya kira litiko ekero nende tukumwariga na litiko lia alamisi egocha weekend tukwanira mange igoro ya law relevancy provisions chire as public participation tools for public participation responsibility njira ororo na rights cha public participation yanenganere nene ogwenerete koyemanya fully akato chagore topic yonyorenga kwabero mwananchi obwate amangana mange obwate bomanyi obonge ekereme kutane korangeriwa na eto kugenda mugondo kwara agenda chinsi chiri chinke na ye opinion osekerengere kyao ge county asama genderero no bokoreri bwa serikali ye county yao no MCO go no women rep go na baraibonsi ase serikali wakili engana yago yo mweli gocha sumwanchi murigereria ekerongo wanchira ogende engana yo mweli public participation to mean tina goikoba Kisii social ko gosoche Ndizi TV cha kurwa maoni yao amaoni yao na boko nya reduce into writing na boko likotome bune memoranda na bogo toma emisari yao na bogo choro montonya buna bona iga ntome sara achikon wakilisha aruri ngana riri erimo gusabere ayando chabwante guchangiwa aya ringana riyo mwario abarai kurwa abanene nabake bagusi tia tobo sabe na antoba sabere nyasaye aba hekima erinde batuanchere to participate ya samagendero no borai bwabo eyo nanya teba se public participation aba jumbe baito aba MCA baito omosiko mo governor ito mo deputy governor ito bato ali bagato participate na litora rekana na magendera ya ntoro elio mwario e para eyeye vumbi ya kurwa Nyamataro Nyabururu e para ya kurwa junction mpaka Gesonso e governor ya itomo sike Simbarati omosike momo imonyo nkatogo sikete mono omosike donya toto abajumbe baito ba parliament honorable Kibagendi honorable Onchoke aba MCA baito Duke Nyarango no mosike Ismail etoko basaba na konya abananchi evumbi ya itire abantu baito mbiyamono ngwa kera mbiyamono aba wakili abango corona probegasi aba bakonge support nacha koba input buneye ngwa kera mbiyamono
Bridget Alo, ngwa kerambia mono Purity Kennedy, ngwa kerambia mono Sarah, ngwa kerambia mono Immaculate, ngwa kerambia mono Endoguyane William Ogwara, ngwa kerambia mono Zelma Bonuke, Davin Bonuke, na Emily Nyaboke, na Joyce Nyandoro, bonsi abunku batebya inu mwagera na ikaransaga nande na korega siengi. Mbia mona sana wakili asa konyora chinga kina gutara Ndizi TV ochochire ndala misi agara tukule etopike ya public participation abantu bayarega nina maokavere ndo chinara olikire nga thanks wakili for educating us especially what the governor did. Igona mutura beta okora kera diskoli ya la misi nyogotagete topic elie ko kwazete somewhere aboko yetuma gochase namba ya studio egere twa yeligere na wakili egere oicha oyebeka gaiga igobono mpiyamo sana sako me Ndizi TV nero bansubo mugusie tolenge na wakili George Morara bwakuma korwa Mausa and Co Advocate Company egotoka ase omochie obosongo korende ngochi tolikoira na Brighton asengencho chinse chetu chatigaira keigo asengencho wakili arenge bwangu nabwate bintago kora numu wakili ego kwendara sekigambero bono iga ntumonyoria aikali anyorenga mangana asalikiri go tutumela litikoria la misi gocha togendera kwa negoro ya public participation korende ngorengia kwenyorira mange igo tobese komecha koba me Ndizi TV nero bwansi bomugusia karo wakili agasoka ngochi tuli kumerana na Brighton Makori egere to korumuro bulyo yo asenchira ya bene asebono iga togotebanga mbia mono sana asokoligereria. Ndizi TV, ubwansu bw'umugusi. Soa asumutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'umugusi. Eduka yobonchoreria ya Kisii Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebinto ao tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byaborere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate bakery yaito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho ao buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys ao chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisii Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisii Mega, the only money saver in town.
rumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiria bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba Hey! Mwacho Ndizi TV.